Live o phaibai di friends rok. Kok sani live phaibai, live o, live o. Jotono dibor kaham, hello. Live o phaibai friends rok, live o, live o. Kok salainani kok, kok. Bahai tongbai comment khaidi jotono, hello. Hello, one watching, hello, hello, hello. Comment khai bahai to. Jotono dibor kaham. Hello, jotono dibor kaham. Hello, hello. Kok sadi kok, comment khaidi. Duijona watching, one like, hambai. Tini chini like target wngkha hwnkhe, tini like target tongnai 5, 5 like target jotono supungwi ribaidi. Dibor, dibor kaham, dibor kaham, Trijit Debbarma, dibor kaham nono bo lamsogo ani live o. Yang reflection. Wngkha to. One watching, one like. Comment khaibai comment, jotono friends rok. Lamsok norokno ani live o kok salaini phari. Kok salaini comment, comment khaidi, comment khai kok swngdi tamo swngnai. After Debbarma, dibor kaham, dibor kaham bondo, dibor kaham jotono no, dibor kaham bondo, after bondo, dibor kaham. Lamsogo ani live o. Trijit Debbarma nono bo dibor kaham, lamsogo live o. Jotono ni share khai di live stream friends o. Tabuk chwng kok, norok kok swngkha khe ang answer nai, norok jephano kok swngdi. Jesa phano swngdi, mai chakha bondo. Mai chaya kho bondo. Mane phungni mai chakha, dibor chaya kho ta bondo, nwng khe mai chakha dibor ni. After bondo sagare. Dibor mai chakha, ang dibor chaya kho. After bondo nwng tini first time hai nugo nono, waisa phano comment khaiya, tini puila nukma hai ma tongo ta. Kisa sagare nwng tini da puila phai. Jotono live o phaibai di, biyang thangma khe kok swngya, duijona watching, kok swngdi kok, kok swngya khe ang nokno reply rwnai. Abo hai ta. Hwnkhe ang bo kunu khaina kwrwi free time ba live phaikha ta. Ang bo mai, ang bo chaya kho, tusi tukya kho. Aw, emne actually ang bo tul tukya kho. Tukunai prai tei 1 hour pore rok tukunai hinma tongo. Tabuk tukya kho ta. Hwnkhe after sagare nwng tini da first time live phaiya naro, eba khe tini da first time ani channel o visit khaimani. Tini first time phaima hai ma tongo nono, ang waisa phano nukya hai ta. Ekjona watching, one like siko. Agili phaibai o watching kwbangma phaio, takha biyang thangbai khe pha phai beliya. Ang miya o community post o kaisa ang samani, vlog videos da khainai, na khe tag video da khainai hinwi samani. A jaga o vlog video khaidi hinwi bangkugo, khe vlog video ma chenglai nai tei haiya da. Ang to je norok khaidi hinmani no chaitongnai khainani. Khe tabuk vlog video khai, vlog khainani ma thanglai nai tei haiya da friends rok. Live o phaibai, live o, live o. Ekjona se watching. Tam nai tu. Ekjona se watching, live o phaibai, live share khai di friends o. Borok kwrwi wngya kaham nangya kok sawi, norok kok swngya. Ekjona hai nai tongo, kunu se kok saya. Kok swngdi, nwng phano kok swngkha khe ang answer ri tongano. Amo hai ta. Khe ang vlog chengna tong dakti vlog nukgano norok ani. Ang vlog chengna tong tamni khe miya community post o rwmani vlog videos da khainai. Tag video hinwi samani ah jaga o vlog video but bango. Takhe vlog videos khaidi hinwi sajak kha audience rok. Ke je audience rok samani abono ma khaini belai hai da. Vlog ma chengjak nai te. Je live o phaiya hinkhe khwna glak kha ta. Je live o phainai rok simi se khwna se mano. Ke vlog ma chenglaijak nai te. Naising tongdi ang uansuk naigina vlog bo jaga o thangwi chengnai. Vlog bo jaga o thangwi chengnai ang uansuk naigina. Khe ang vlog khainai, ang upload khainai te nong bagwi. Ekjono watching phai tongo, hai phano comment se khaiya, ekjono watching phai phano question swngya. Nai simi tongo. Hello. Tamo question swngnai swngni, duijono phaikhe duijono watching. Khe lamsogo jan live stream tabuk hapainai rokno. Khe norok khwnai thangbaidi, ang miya community post o kaisa post khaimani, ah jaga o vlog videos khaidi hinwi bango, hwnkhe vlog video ma chenglaijak nai ta. Dakti nukgana ani vlog video naising tongdi. He da naising tongdi, support khai tongdi, dakti vlog video nuknai ang. Suraj Jamatia, hello Suraj Bondhu, hello, lamsogo live stream o. Hello Suraj, hello. Like ridi Suraj Bondhu. Hambai uansuk nwng like ri khna hinwi. Khe belai hambai. Tinjona watching. Kok salainani kok khari question swngdi. Norok bai kok salainai tabuk. Khe ang sai tongo thaijing simi. Tabuk vlog khainai hinwi dakti nang vlog nukgana. Dakti vlog nukgana ang miya community post khaimani vlog video khaidi hinwi. Ano bisi sanai bango ta vlog video khaidi hinwi. Ya bhai, tei ang khe je tabuk nai tongnai rok bo sadi, ano khe suggestion rwdi. Vlog video da khainai eba khe tag video sadi tabukno. Ang nang swngwi tongo, tinjona nai tongo, tinjona swngwi tongo ang. Vlog video da khainai eba khe tag video sadi. Ang nangno question ma khaikha. Vlog da khainai tag video sadi. Vlog video da khainai tag video da swnamnai bobo chajak sadi. Ang nangno question swngwi tongo tabuk. Short film khaidi. Short film hwnkhe abo skip khaisidi norok friends rok. Joy Debbarma short film skip khaisidi abo. Short film borok kwrwi bwle ang saichung khaimaya selfie bai he da. Hwnkhe ang saichung selfie bai khainai khe bui mwsmani bwle hai diba. Borok se kwrwi khe short film khainani ani team o. Hwnkhe obono tabuk duita option tong nwng aro sadi. Vlog video da khainai eba tag video abono sajidi question swng ang nwngno. Borok nahardi ta. Abo bo kaham no suggestion, vlog video khaidi. Acha ko tabuk hwnkha hwnkhe short film bai vlog no khaidi hinwi bangwi tongo, duijona saka. Sap sap saka naini gana tongo di. Joy Debbarma khe sao, oko short film khaidi hinwi, hinkhe Suraj Jamatia khe sao, vlog video khaidi hinwi. Hinkhe do acha ko ang chai tongnai, jodi mansokliya hinkhe ang short film bo khainani chai tongnai do. Jodi short film khaisok maliya hinkhe vlog video ma khaisini bwle hai da bondhu song. Tamni hinkhe borok se kwrwi hinkhe saichung to khaimaya bwle. Omo hai ta bui selejak bai o short film rok khainani, saka hinkhe bo selejak bai o. Jesphano sai tongdi selejak bai o joto borok hai da. Khe abo hai hinkhe hachal hachal ni borok nahana hinkhe bo phainani thangnani bejal bwle abo hai ta. Hinkhe jodi ang short film khaimaya hinkhe, short film khaisok maliya hinkhe vlog video no norok nuksinai ta hai da. Ani video no norok naidi kaham khe support khaidi ano. Support khaidi ang dakti no giveaway kotor khainani hinwi tongo. Amo tabuk ya tongkho. Norok jodi ano 10K karwi rohorkha hinkhe ang giveaway kotorma rwnai norokni bagwi. Kotorma to kotorma no tamo norok saimaya kho. Haiphano kotorma no rwnai. Jodi 10K kakha hinkhe, jodi norok 10K karwi rimankha hinkhe ta, 10,000 karwi rimankha hinkhe ang dakti no norokni bagwi giveaway kotorma tubunai khe. Nini para borosa dara. Trijit Debbarma mwnai ani para hwnkhe ang nokno agi saka ani para hwnkha hwnkhe Montfort o. Saimankha da Montfort Belbari ani para hwnkhe. Tokon ang tongmani hwnkhe Montfort o tongkha ani para oro khopjakha. Hwnkhe omo sa muchungo nokno je tak live nai tongnai ani video no support khaidi, share khaidi, ani video kwtal phaikha hwnkhe. Saimaya video kwtal tam phaino, short film da phaino, vlog da phaino saimaya kho. Ang chai tongnai tabukni simi iko Joy Debbarma samani short film khaidi hinwi. Ang taisa taisa haino hai borok nai naiphinai short film khainani borok rok tong. Jodi tongkha hwnkhe short film chengnai, khe jodi kwrwi kha hwnkha hwnkhe short film khainai kwrwi kha hwnkhe vlog video chengwi rwnai khe ya bo hai. Khe norok khna khna ani kok ang tam sa. Ya bo hai. Jodi borok mansok liya short film khainani, hwnkhe ang vlog video khainani chengwi rwsinai khe. Hwnkhe norok ano hai kheno support khai tongdi. Jodi 10K kakha hwnkhe ang subscriber, norokno ang giveaway rwnai kaham no rwnai. Nangkha ang first, second, third rok phano khai rwnai giveaway o. Tobo norok ano 10K karwi support khaidi. Tobo giveaway o norokni bagwi phai tongo 10K kakha hwnkhe. Nangkha ang ah jaga o tinta khe phano rwnai, first, second, third khe phano rwnai khe. Bai nono thangnai budbaro Wanta digi Champaknagar nugo. Silent Gamer, nwng da abo? 1 tarikgo tongmani, tongmani Silent Debbarma wansuk tongo do. 1 tarikgo wngwi phano mano, tamni hwnkhe ang Chomnagar rogo nongkhorjakma kisa bangwi tongkha tabuk. Nugwi phano mano ano, nukha hwnkhe kok sadi norok. Hai as a bondhu hisabwi, as a subscriber hisabwi kok sadi ta, kok saya ta tongdi saimankha da. Nukha hwnkhe chibai rwdi, kok sadi, bahai tong swngdi ta, ta lachidi. Ang siniya phano wngmano, ang nokno bahai khe sininai ba, norok se ano sininai, norok la mwkhang daily se nuk tongo hwnma hai. He diba video o hwnkhe norok se ano sininai. Ang nokno bahai khe sini mano ba kwpal. Obo norok kok sadi, norok kok sa khe ang nokno respect rwinai kok sanani, chibai rwnani hai da. Obo norok je jaga phano nukha hwnkhe, bazar phano nukha hwnkhe sadi. Tini sombar ya da, budbaro ta nini logi tai masa chwla tongo. Budbaro wngwi phano mano do wngkhana. Ang aphuru Agartala ni haio. Do da hwnkhe wngwi phano mano, wngwi phano mano Silent Gamer, wngwi phano mano. Ani logi tei masa tongo na, wngwi phano mano. Kisa kolok khai da, ani logi masa, ani sai logo na, tei kisa logo ani sai. Ani sai kisa kolok khai da. Tei masa ani logi tongnai, ani sai teisa logo na. Bai gameplay rok buphuru live stream khaina ba? Hinkhe live stream to jesa phuru phano khai mano. Ani sai kolok wngkha hinkhe ang nungnai abo, chwng nungnai abo. Tei masa ani dol tongna hinkhe bo bai tamo ang khaina thangmani ang pogwi thangkha. Bazar o tobo kam nangwi thangmani pogwi thangkha ang bo tamjani. Hinkhe chwng nungnai abo, ani sai kolok tongo wngkha hinkhe chwng nungnai. Yaboni malai khe kok sadi saimankha da Silent, norok jotono kok sadi nukha khe kok sadi je japhano ta, hai da ang to bahai sinna bo norok, norok sai sinnai yaboni ta. Hinkhe gameplay live stream to jephuru phano khai mano, hai da kunu problem kwrwi hinkhe naini gana sarik rogo live stream kha khaijakno. Hinkhe ang tus tubjak kha ta. Joy PUBG boom bam khe phaijak nai ta. Hai da thwnglainani. Sarigo naigina sarigo game live khaidi mano. Sarigo chesta khainai game live khainani. Hinkhe ang tai bisi tongya tukun nango. Tai srapsa live kok salaiye thangkhnai ta. Tabuk 30 minute wngkha bwle na. Tai 10 minute rok wngkha thangkhnai ta. Ang bo tukun nango. Hai da, hwnkhe sarik rogo game live phaina ang chesta khaiyano, try khaiyano. Abswng ta. Hwnkhe norok khna khna ani kok. Ang short film jodi khaimankha hwnkhe short film khaiphinai. Borok taisa naichuk naiphinai ang. Jodi borok manliya hwnkhe ang vlog video no ma khaisinai. Norok ang video kwtal kok hwnkhe naidi ta, naidi support khaidi. Ke tei anyone question? Kunu question khaina tongkho? Kok sari, kok sari malai kha hwnkhe, je japhang kok sari. Norok se sinnai ano, ang to bahai khe norokno sinnai he da. Avatar Debbarma. Short film chajago vlog ni sai. Okay, do kok khwnadi ani kok. Ang try khainai tabuk. Borok naituknai, jeswk mansak ang short film tubunani try khainai. Norokni bagwi hinkhe omswkno norok bo naising tongdi. Mane bisas tongdi norok bo. Naigena ang je tabuk wngkha hinkhe. Dara mai da chakha, ta mui rok songkha sa. Ang phungni mai chakha, mane ang phungni mai chakha, dibor mai chaya kho. Phungo wngkha hinkhe tam labra mungsa tongo, hinkhe tai labra hinkhe tai tamsingkha mui maising aondro. Labra mungsa hinkhe tai mui maising aondro bai ang chakha phungo mai, dibor chaya kho. Hinkhe ang try khainai nong bagwi short film tubunani ang try khainai 100%. Amo hai. Khe norok naising tongdi. Ang short film tubunani try khainai, ang tabuk borok naituk sinai. Nangkhe jesphang khaina nangthung, tok borok naituk sinai ang tabuk. Borok naituknai, hinkhe tai tam sanai. Jodi borok naituk mansokliya hinkhe tam khainai hai da. Vlog no ma khaisinai bwle. Tabuk ang naituknai je borok mansok do. 80% chance tongo short film nuknani do, 80% chance tongo short film nuknani norok. Bwskang video o hwnkha hinkhe 20% chance kom short film nuknani. Amo hai te. Khe bwkha logwi naising tongdi, norok nukna phano chance tongo short film. Saimano short film tubukha khe norok boom bam khai rw ani video no. Upload khaikha mator pura nai khibo hai da. Salsa rok hwnkha khe no 1K kari khibo. Short film khe norok aswk chajago ang saimano. Obono ang try khainai short film khainani. Hinkhe norok bo jodi ang short film upload khaikha khe phapha naidi ta. Direct views kari khibdi, boom bam khai da. Joto jang share khai di, market share khai di, joto jang share khai di. O market ya. WhatsApp, Facebook, Instagram je joto share khai, norok je share khaina muchungma jaga o nini bai no support khai tongdi hai kheno. Hai da. Hwnkhe ang nong bai hai kheno boom bam video te twi phainai. Support sim khai tongdi ano, amo hai khe. Hwnkhe tabuk watching phailiya, masa phai tong se watching, ekdin no watching. Hwnkhe omswk ta, tei amsa kok hai da, tini chwng onek kok salaikha. Ang try khainai short film tunani, friends o. Hai da, ang try khainai, no ang support sim khai tongdi. Share khai sar duniya jol jaga no, ani video no. Ani video no sar duniya jol jaga share khai di. Hwnkhe tai tabuk je like rwnai no belai khe hambai. Tinta like supungwi rikha. Hai phano ani tini like tongmani target pasta. Norok supung na mano, supung mankha khe ani bwkha khusi wngnai. Supung maya phano kon kok kwrwi hai da. Tobo ani like tongo tini target pasta, pasta like target tongo. O bai, o ama, tam sanai tabuk twrwk twrwk like supungna digi thang tongo ani subscriber rok. Chaita, chaita, chaita like wngkha. Tabuk sijaknai ani subscriber rok power. Tei kaisa like mankha hwnkhe sijak sinai. Chaita like wngkha. Chaita like wngkha. Phari phari tei kaisa ni bagwi. Tei kaisa jodi mankha hwnkhe, like jodi mankha hwnkhe ani subscriber rok power sijak sinai aswkno. Kitna dam hai, hai na? Norokni thani bwswk khomta tong, mane bwswk dam tong, abono tabuk nukjak sinai. Tei kaisa like mana nango. Matro tei kaisa only more one. Only more one like, tei kaisa like nango. Only one. Come on, phari like ri, tei khoroksa nango like, just tei khoroksa like. Hwnkhe no ani target complete wng sinai pasta. Hwnkhe obono samung chwng friends o, naigena ang bwskang video bo short film phano tubunani chance tongo, saimankha da, hwnkhe norok hope khai naising tongdi, ano support khai tongdi, amo hai ta. Support khai tongdi ani video no kwtal phai khe naidi. Khe ang try khainai vlog, ai vlog hwnjago short film tubunani. Jodi short film tubumali hwnkhe to borok kwrwi hwnkhe to vlog video ma rom sinai hai da. Item khainai se borok se kwrwi hwnkhe bui khainai ko siya khe hai da. Tai masa ni bagwi like supung rwdi, jodi tabuk je like riya kho hwnkhe like rwdi. Pasta target ani like tini. Pasta target tini like ani. Tai khoroksa like rwkha hwnkhe norokni power sijak sinai. Norokni power. Mane ang norokno demand khaio, tei kaisa like demand khaio norok thani, tei kaisa like. Only more one like, tei kaisa like demand khaio. Phari come on, phapha like di, je like jaya rok like di. Tei kaisa se like nango, only more one. Phari do. Da akon like ridi, tabuk like rwkha khe ang bwskango nong bai short film tubunai. Do acha ko. Tei kaisa like ridi. Ang nong bwskang video o kaisa short film tubunai, jodi nok like rwkha khe. Tei kaisa like. Tei kaisa like matro, tei kaisa like nango. Tini target complete wngnai, tei kaisa like wngkha khe. Charta like wngkha, pasta like. O bai. Pura complete khai rwkha. Ani target no demand khaimani pura complete khai rwkha. Pasta like supungwi rwkha. Tabuk nong bagwi ang short film ma tumnani wngwi tongkha. Short film tumnani nangwi tongkha. Tiprasa Kokborok Entertainment Channel ang nai tongo. Hambai, hambai, hambai. Tiprasa Bondo hambai, Tiprasa Kokborok Channel Entertainment hambai nono. Like ridi, like riya khong kha Bondo. Stream no like ridi. Hingke bwskango short film ma tublai bwla ha. Like target to supungwi rwkha. Sap sap short film naini muchung sari. Hambai, hambai, like rwma bagwi Tiprasa Kokborok Entertainment Channel hambai belai khe Bondo. Ako sap sap short film naini muchung sari, hingke tumnani short film. Da ako ekjona, ekjona short film naini muchungo Tiprasa Kokborok Entertainment Channel naini muchung pho ekjona sokpai khe sinar board. Sap sap, sap sap short film naini muchung sari. Je nai tongnai sari sap sap short film naini muchung kha ang short film tunani. Short film sap sap naini muchung. Comment khai sai sap sap short film naini muchung. Ta comment sok bai ko. Masan khai go matro Tiprasa Kokborok Entertainment Channel da hwnkha mo bo sim se khai o. Short film bo naini muchung jago hinwi. Hingke da acha ko friends o, ang chesta khainai ang tumnani. Ang Free Fire thwngya, ang Free Fire thwngya, bondo, ang Free Fire thwngya, ang PUBG thwng, PUBG, Free Fire thwngjakya, Free Fire thwngna rwngya, nubra se Free Fire o. Ang PUBG thwngo, PUBG. Hingke amswk nong bagwi khe ang chesta khainai, ang bwskango short film tumnani. Jodi short film tumali ang kha khe to vlog video ma khaisinai. Sema kha da, jodi short film tumai ang khe vlog video ma khaisinai. Khe tini bai aswkno thangkha. Jodi short film tumai ang khe vlog video tumnai, bwkha ta bai di. Jodi short film tubya ang khe, tubi mali ang khe vlog video tumnai. Hingke amswk tini bagwi thangkha. Tata, bye bye. Tei masa phaijak kha Joy Debbarma, do acha ko try khainai. Jodi tubui mali ang khe to vlog no ma khainai, short film tubui mali ang khe. Mane abo possible wngmaya hingke vlog video ma khaisinai ang. Tamni hingke borok nango short film, hingke ang tabuk borok naitugwi se nainani mane khainai tongno khainai kwrwi. Hingke jodi vlog ai short film khainai kwrwi hingka hingke vlog video ma tubsinai. Hingke amswk nangkho thangkha. Bye bye. Tukun nango, tukun nango, amo se bondo Tiprasa Kokborok channel abo se tukun nango, amo se ma thangsinai. Ang belai khe sorry, ma thangsinai do. Hingke jodi film tumai hingke vlog video nungnai norok. Hingke amswkno.